Бірінші маусым 2021 жыл, Алматы облысы, Қарғалыдан Қарасайға кетіп бара жатырмыз. Яғни Ұзынағаштан. Мына жерде пост жасап алады екен полицейлер. Посттары құтты болсын, барайық. Ана біреу домбыра тартып отыр. Өзі көлеңкеде тұр. Мен сразу сөйлеп отырмын. А? Сразу сөйлеп отырмын, ана адам. О, маскын тағып отырмыз. Ассаламу алейкум. Құрметті қызметкерлер, қалайсыздар? Амансыздар ма? Отбасыңыз аман ба? Пост жасап алып дейді мына жерлерде дейді. Көрермендер айтады постоянно. Жеке парақшаға шығып жазып. Жоқ, ондай жоқ. Да? Уалейкум салам. Қалайсыз? Амансыздар ма? Пост жасаудан бәрі тыныш па? Аман есен. Мына труба бар дейді, осы жерде тұрады дейді. Труба деп мынаны айтып отырған ғой, арқан. Ну, не қып қатты ғой, бет бердеміз. Не қой? Ескі тұқтамыз. Иә, ыстықтан тағы мынандай. Ала бөрті ауыстырамыз. Еще бір немен ұрғанда, анада бізде Шымкентте де сондай болып жатыр. Машалла, лысый болып қалыпты балондар. Инспектор, атыңыз кім? Азамат болады. Азамат мырза. Мына балонды не қыламыз? Балонды да ауыстырыла ма? Ауыстырамын. Иә? Бұл, по-моему, алдың прошлогодний, иә? Жоқ, прошлогодний емес. Бұл әлі жаздық, әлі ескеретін. Бір минут. Ага. Ручка не болды. Жаңа ғана сынып қалып еді. Не сынып түсіп қалды. Қош, Азамат мырза, қазір сынды ма не? Жоқ, енді бағана таңертең сынды. Бұны бірақ жөндетіп алу керек, білесіз, иә? Сынып қалды, сол үшін ішке салып қойды. Кассаправқа апару керек. Орнықтыру керек. Міне қараңыз, салынады мырш. Міне салынып тұр, сынып қалды да жерде. Бер жағындағы несі не болу керек, мына жерде ұстап тұр. Балонды қашан ауыстырамыз? Ертең. Доңғалақтарды айтам да? Мына біз мына бері бетонкада көп жүрген ғой, мәселен. Иә, бәрі де сондай ғой. Өзі. Бір жарым ай болды. Новый, иә? Машалла. Күніне бір әшейін бір 200 км жүріп тастайтын шығармын бұл көлікте. Жоқ, 200 емес, 600-700 км. Машалла, бір күнде ма? Иә. Тем более патрульдеу режим. Болды. Азеке, істеріңізге сәттілік.